samḥ-iyi, taɣect-nni, imawlan-iw ḥemmlen-iyi mi rebḥeɣ. D taḥkayt. Ɣef nekki, zewǧeɣ zeɛma yiwen useggas akken di ddunit-iw. Kecmeɣ ɣer sbiṭar, wteɣ aparaṣyu, argaz-iw yezweǧ, yewwi tameṭṭut, tekcem-d s axxam. D ṣṣeḥ, sɛiɣ weltma d yemma, sɛiɣ ara imawlan nekki. Ceggɛeɣ-as ɣer sbiṭar, ur d-tusi ara ɣur-i. Bas ssufɣeɣ-d leɣnaya-agi. Ssufɣeɣ-d ɣef urgaz-iw yezweǧ, ssufɣeɣ-d ɣef imawlan, rebḥeɣ. Ssnen-iyi mi xesreɣ ḥedd ur yessin. Argaz-iw iḥemmel-iyi asmi cebḥeɣ, am lemri zgiɣ gar wallen-is. Ma d tura yeǧǧa-yi-d ɣer ṣṣeḥḥa-w, yezweǧ, yewwi-d lḥenni deg ifassen-is. Imawlan ḥemmlen-iyi mi rebḥeɣ, argaz-iw iḥemmel-iyi asmi cebḥeɣ. Werdi, tesliḍ-as i Crifa? Nna Crifa, ay teɣra ddunit. Argaz iḥemmel-ikem ma tekkreḍ. Mi teɣliḍ, qlil n urgaz ay yeqqimen akked-m. Acḥal n yergazen ma teɣliḍ teccḍeḍ akka, mi ikemmel amek ad tegrirbeḍ d akessar. Akka, ah. Ma d la famille-inem teẓriḍ, ma tekkreḍ di lḥif, akken kan ad tkemmleḍ. Wa ad walin kan acu ad sen-txedmeḍ. Ah, a yelli, tafeḍ yiwen n urgaz lɛali. Sensi argaz yeqqimen yid-m arma d tameddit, argaz ay irefden yid-m ddunit, argaz ay yeqqimen yid-m ma thelkeḍ ma teɣliḍ. Eh, tecfiḍ si Jean-Claude-nni nessen akken aṛumi-nni? Jean-Claude, les années 70 i yuɣ tameṭṭut-is, ah. Yuɣ-itt si les années 60, tehlek tmeṭṭut-is, iwwi-tt ɣer ṭṭbib, erreur médicale, tuɣal ur tettarew ara. Meskin. Iba yeqqim yid-s, ivoyaji yid-s, iketteb tiktavin, c'est un écrivain, iketteb tiktavin et tout, yeqqim akked-s armi d taggara. Temmut tmeṭṭut-nni, yeqqim 3 snin, 4 snin, chagrin. Chagrin d'amour. Ak-yeqqar tameṭṭut-iw. Malgré akken refden ddunit et tout, tesɛi ur s-d-tefki ara dderya et tout, mais yenna-yak tameṭṭut-iw d tameṭṭut-iw. Yeqqim akken acḥal n snin chagrin. Ami s-nsawel-as Jean-Claude, ad k-nceggeɛ cwiṭ n teqbaylit. Neɣ nwala ma n way d-yawin taṛumit. Ak-yeqqar jamais de la vie tbeddel ɣef Sylvie-inu. Eh, argaz n tmeddit, a xuya, yif kullec. Ama yettcummu, ama l'essentiel d argaz yettqadar-itt, yesɛac-as la belle vie, mi tedder, mi temmut mazal ur tt-yettu, yeqqar à la vie, à la mort nekk akked-s. Ruḥ kemm ad d-tafeḍ yiwen n urgaz am wagi. Jean-Claude atan 90 sna d amɣar, tili s-nniɣ ad kem-yawi. 90 sna d amɣar, yettɛici weḥd-s, ifat yeqqar ad awiɣ axeddam wala ad beddleɣ tameṭṭut ɣef Sylvie-inu, taɛzizt. Ah, nnaɣ a Werda, nnaɣ. Yewɛer ad tafeḍ aqbayli am wagi. Wellah.